suis à Yamaha. Je suis venu faire la vidange de ma moto FZ. Et on m'a toujours conseillé d'utiliser Yamalube. Je n'ai jamais compris pourquoi, alors je vais profiter pour essayer de comprendre. Bonjour Josué. Bonjour madame. Alors, je suis avec Légende Beat, notre grand ambassadeur, et Yamalube lui a été fortement recommandé pour l'entretien de sa moto. Il aimerait savoir pourquoi. Bonjour les jeunes. Oui, bonjour. Bienvenue à Yamaha. Merci. Oui, nous allons faire ensemble une petite expérience du test de viscosité de l'huile Yamalube. Alors, moi, je veux bien comprendre ce que vous mettez dans le test de viscosité. Alors les gens, très belle question. La viscosité, c'est tout simplement la qualité de l'huile à résister à l'école. Comment se fait le test de viscosité? Le test de viscosité se fait avec le dispositif qu'on appelle le test de viscosité. Ici, 2 échantillons de 2 huiles qu'on a pris sur le marché. Et là, nous avons notre huile Yamalube qu'on va prélever aussi. Alors, le principe, il est simple. Nous allons attribuer chaque tube à une huile. Ensuite, nous allons procéder au test. C'est le tube numéro 1. On fait la même chose pour les 2 autres huiles. La 3e huile. Là, nos échantillons